Sut mae'r rhieni newydd, a.k.a. millennials efo babis, yn copio efo pwysau cymdeithasol, cyfryngau cymdeithasol? Da ni ddim. Da chi'n gweld beth sy'n teimlo amser maith yn ôl pan o'n i'n pregs? Nes i a baby dad i benderfynu bod ni ddim yn mynd i roi lluniau babi ni ar social media. Doedden ni ddim eisiau bod un o'r cypla cliché na oedd yn postio bob dim a deud bob dim oedd ei babi nhw'n neud. Oedden ni'n mynd i adael i fo wneud y penderfyniad pan fydd o digon hen i ddallt yr internet. Yr un geiriau ni, oedden ni'n mynd i roi internet anonymity i'n babi bach ni. Ond wedyn daeth y diwrnod mawr. Y diwrnod lle nes i bwsio human being 9 pwys allan ohono fi. A nes i deimlo rhywbeth. Teimlo'n allai o'n ddisgrifio fatha urge. Urge oedd yn teimlo'n fwy greddfol na'r urge ni wedi gael i bwsio'r person bach na allan ohono fi. Oedd genny'r urge i rannu be o'n i wedi greu online. Dyma'r peth o'n i fwyaf balch ohono fo. Nes i rannu lluniau ohono fi hun yn graddio ar Facebook. Pam swn i'n rhannu lluniau o'r person dwi wedi tyfu a di greu am y 9 mis dwytha yn fy mol? So o'n i rhwng dau feddwl, ydw i'n aros yn driw yn egwyddorion, ta ydw i'n postio ar social media. Pan ges i awad ffôn gyn mam. Hei Maz, sori gorau gwneud hyn i chdi, ond mae Aunty Jean di bod ar y ffôn a mae hi wyndran os ti'n meddwl bod y babi'n hyll achos ti ebrau lluniau na fo online ar Facebook. Be flip? Doedd Facebook yma'n bodoli pan oedd Jean yn cael plant. Ond nes i ddechrau meddwl, os mae Jean yn meddwl hyn, beth mae pawb yn meddwl hyn? Beth mae pawb yn meddwl mod i'm yn rhannu lluniau o mabi fi online achos dwi'n meddwl bod y mabi fi'n hyll? So nes i stwffio'n egwyddorion. Nes i rannu llun yno fo ar Facebook, ar Twitter, ar Instagram, hel, ar Snapchat. Noder. Unwaith da chi'n dechrau postio lluniau online, mae'n rili arad stopio. Wel, oedd o i fi, anyway. Achos munud o'n i wedi dechrau, oedd o fatha rhyw gyffur yn un hollol addicted i. O'n i'n mynd yn addicted i'r likes, o'n i'n licio pobl yn commentio yn dweud bod y mabi fi'n gorgeous, dwi'm yn gwybod os oedd nhw'n feddwl o. Ond sa ddim teimlad gwell. Ond pryd wyt ti stopio? Pythefnos mewn i mywyd newydd eitha mam a oedd Lewis i dechrau gwaith ac o'n i'n tŷ ben yn hun achos doedd gen i ddim ffrindiau yn fama a oedd pawb yn i'n abod yn gweithio. A dyna pryd nes i ffeindio nhw. Pwy di nhw? Instamums. Be di Instamum? Mam tha fi sy'n ista'n bord yn tŷ, neb i siarad efo, ddim yn gweld neb trwy'r dydd, so maen nhw'n penderfynu siarad fewn i cameras i ffôn nhw ac yn gwneud joc mawr o'i bywyda nhw fatha mama. Classic. O'n i eisiau bod yn Instafam. O'n i eisiau gwneud beth y merchad eraill mae'n neud, ond o'n i eisiau gwneud o'n Gymraeg. Nath Instagram really helpu fi cwpio yn ystod yr wsnosau cynta na. Yr wsnosau cynta na lle ti'n mynd drwy rhywbeth ti rioed i brofio blaen. Even os o'n i bach yn cringe. Ond so what os dwi'n cringe? Dwi'n cael bod yn cringe, dwi'n fam. So dwi'n mwyn gwybod os dwi'n neud y peth iawn pan mae'n dod at social media am hynty ni. Ond dwi'n mynd i stopio, achos dwi'n #lyfio Instagram.